Жәлар реизара адепутатцәа атәыла ахада аԥхьара ирҭеит еиуеиԥшым азҵаарақәа рылацәажәаразы. Мышқәак раԥхьа уи азгәаҭаны ирыман, аха Аслан Бжьаниа Урыстәылаҟа ицара иақәшәеит. Уахьынтәи дшыхынҳәыз аиԥылара аҽазыхиоу азы адырра риҭеит. Ҳара ааԥхьара иаҳҭаанӡа Аԥсны Ахада Урыстәыла ацара иқәшәеит. Убри аҟынтә март 2 рзыҳәан ҳзеиқәымшәеит. Уи ашьҭахь аныҳәақәа бжьалеит, ишыжәдыруа еиԥш. Иахьа апрезидент дааижьҭеи ҩымш ҵуеит, хымш ҵуеит, адырра сыҭеит ҳаиԥылара дшазыразу, ишыжәбо еиԥш, ажәа ҩбамҭакәа ааԥхьара иҟаҳҵаз ала дааит. Аиԥылараҿы атема хаданы иқәгылан атәыла аҩныҵҟа аҵыхәтәантәи аамҭазы имҩаԥысуа апроцессқәа, урҭ зыхҟьо, насгьы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа алҵшьас иҟоу азы Жәлар реизара адепутатцәа рхатә гәаанагара рымоуп. Дара иахмырԥакәа иӡбатәуп ҳәа ирыԥхьаӡо апроблемақәа рзы аҳәынҭқарра ахада азҵаарақәа ирҭон. Қырҭтәылеи Аԥсынтәылеи реизыҟазаашьа раԥхьа инаргыланы, избан акәзар, нас иахьа иацы, ицәицы иҟаз ахҭысқәа, ҳауаажәлар Қырҭтәыла рцара, раара аӡбахә ҳалацәажәон, уи адагьы нас аенергетика азҵаара, амаининг азҵаара, азакәанқәа адкылара, нас атәылахьчара амаҵзурақәа русушьа, ирацәан даара азҵаарақәа. Аҭакқәагьы ҟаҵан, еиҳарак азҵаарақәа апрезидент иаҳҭаз рҭакқәа ҟаҵан, уи нас аӡәы идикылар ҟалоит, идимкылар ҟалоит, аха апрезидент игәаанагара иҳәеит, ҳарҭгьы ҳгәаанагара иаҳҳәеит, ҳахьеиқәшәам шмаҷымгьы, аха нас абас еиԥш иаауа аиԥыларақәа ҟалар, аӡәи-аӡәи еибаҳҳәо ҳаҳалар, акаҿы ҳкылсып ҳәа сгәы иаанагоит. Еиҳа иҵарны иҟоу ҳәа адепутатцәа иалыркааз азҵаарақәа иреиуан атәыла ахада ицхырааҩцәа рызҵаатәқәа, хаҭала Ахра Аҩӡба иус, иара убас акриптовалиута ахархәара ҳәа ақәҵара уҳәа егьырҭгьы. Жәлар реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит ишьҭыхыз азҵаарақәа реиҳарак рыӡбара дара рнапаҿы ишыҟам, аха аицхыраара аарԥшны реиҳарак аҭыԥ иқәуҵар шалшо азгәеиҭеит. Жәлар реизара адепутатцәа азҵаарақәа рацәаны ирыман Аслан Бжьаниа ишьақәирӷәӷәахьоу атәыла адәныҟатәи аполитикатә концепциа азы. Дара гәынамӡара аадырԥшит уи адкылара адепутатцәа аламырхәӡакәан иахьымҩаԥысыз азы. Иара убас уа иарбоу атезисқәа иахьрықәшаҳаҭым шыҟоугьы рҳәеит. Аслан Бжьаниа дара ақәиргәыӷит рабжьгарақәа хымԥада ари адокумент аҿы ишаныԥшуа. Аиԥылараҿы иазгәаҭан, афымцамч аҭагылазаашьа аиӷьтәразы уажәнатә маҷ-маҷ алагалақәа шаҭаху, уи уадаҩзаргьы, иахьа ҳаламгар, апроблема даҽа 10 шықәсагьы иӡбамкәа иаанхоит ҳәа азгәарҭон дара. Ара адепутатцәа зыӡбахә рымоу афымцамч аԥхьаӡара зылшо амыругақәа раахәара ауп. Атәыла ахада игәаанагарала, иара убас ари аусхк аҿы аиҭакрақәа алыршахоит афымца лашаразы ишьақәыргылоу ахәԥса економикала ихырҳаганы иҟалар, ажәакала, уи аԥсахрала. Принять экономически обоснованный тариф на электричество. Но почему он не был принят по сей день? Но об этом говорят 5 лет, что надо было принять. В течение 5 лет его не приняли. Да, я не собираюсь это на 5 лет откладывать. Я не собираюсь эти проблемы откладывать на 5 лет. Были другие вещи. Для всех специалистов очевидно, что если провести анализ, там, где стоят приборы учёта потребления электроэнергии, собираемость 90%. Аиԥылараҿы ишьҭыхын убасгьы акоррупциа азҵаарагьы. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, акоррупциа иаҿагыланы ақәԥаразы азакәан шрыдыркылаз акыр шықәса раԥхьа, аха уи аус шамуа. Иара игәаанагарала, уи иҵегьы ихарҭәааны аус адулатәуп. Абарҭқәа рнаҩсан аиԥылараҿы иззааҭгылаз атема хадақәа иреиуан амшынтә мҩақәа раартра, аихамҩа аусура, аԥсуа тәанчахәы мацара зауа рзацҵара. Аслан Бжьаниа атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба идиҵеит ари аус амчыбжь нҵәаанӡа аҭыԥ иқәиҵарц азы. Аҳәынҭқарра ахада иҳәеит атәылаҿы иахьа апроблемақәа шмаҷым, ажәалагалагьы ҟаиҵеит адепутатцәеи иареи, иара убас егьырҭ аструктурақәа рхаҭарнакцәа иалархәны хымз рахь знык аиԥыларақәа рымҩаԥгаразы. Иазгәеиҭеит ас еиԥш шәоу еиқәшәала аусеицура алҵшәақәа хымԥада ишаанашьҭуа. Сима Аргәынԥҳа, Михаил Братухин, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.